Nej pog nej yawg txais nej los mus ua Hmoob Lis, hnub no ces nej yog Hmoob Lis lawm nawb mog. Qhov no hnub no kuv ua yawg, kuv tuaj nqeeg nej ntsuj duab ntsuj laus los cob dab cob qhua, coj los cob ua dab qhuas poj yawm txwv koob Hmoob Lis los mog. Hais no rau nej cov me nyuam tias hnub no yog Hmoob Lis lawm mog. Hais no rau koj, yav no lawm tod koj yuav yuav nyab, dhau qhov no lawm koj yuav yuav nyab, yuav poj niam los npaj nawb mog. Npaj koj txiv wb ob tug wb yuav nrog nraim koj ib sab, wb yuav nres koj lub rooj tshoob rooj kos kom koj muaj poj muaj sev, muaj lub cuab lub yig, kom muaj qhuab qhuas, muaj poj niam nrog luag npaj koj lub neej yav tom ntej kom luag tej saib taus koj mog me tub mog. Muaj dab tsi tshuav kuv ua hlob nyob qhov no, koj txiv nyob qhov no, koj yawg nyob qhov no, wb ua koj yawg nyob qhov no, nce nroo nyob qhov no, txhob tu siab mog. Kuv hais koj tias peb ua neej nyob ces ntshai tsam lawv tsis txais tos kuv xwb thiab ntshai tsam lawv tsis pab kuv thiab lawv tsis nres kuv xwb. Tus yuav nres kuv ces tus no ces tso siab lug hais tias kuv yuav ua qhov kom lawv muaj kev cia siab, qhov kom kev zoo siab, kom yus muaj lub neej muaj zoo li tus leader, kom muaj qhov theem taw es cuab zog kom nce tau nto saud. Es kuv hais rau nej cov me nyuam nawb mog, Lab Kim thiab koj hais lus Meskas cov no tsis paub. Koj hais lus Meskas rau lawv, lawv thiaj paub, cov no ces tub ib leeg thiaj paub lus Hmoob xwb, ces cov no ces lus Meskas. Lab Kim, Johnny na, John na. Today, you are not any other. You are Lee, okay? Beginning today, you are Lee, okay? Because mom and dad, mom bring you down. Where were your father? Who is you? We don't know. But they not accept you to be a their part, okay? And now your mother, your father accept you to be a Lee family. Today, this ceremony, you become a Lee member, Lee family, okay? And now we can celebrate you, ceremony you to welcome to our culture, Lee family. Anything, anybody ask you, who are you? You say, I'm Lee. Who know you in the past, they say, are you sure you are this or that? But you said, I don't know, because they not accept me. Lee is the family. My dad right now is Lee, accept me to be a Lee. Now, I don't even know. I'm Lee. Okay? I'm Lee. Because your dad and your grandpa, anything, responsibility, wherever you marry, you have to find the loved one. Who gonna respond you? Your grandpa and your daddy will be the one gonna be support you to get the right person, lady, for you in the future, okay? That's a Lee. It's your part right now, in the future, okay? Remember that. Understand that, right? Okay. And don't forget the Lee. And today, this ceremony here, I welcome you. I'm your grandpa. I welcome you to be my grandson. Okay? You are my grandson. Our grandson. I will be stay on your side to be support you. Anything, any problem, don't forget me. I will stay with you for the time, and I never forget you. All my love. Grandson. Okay? And today, tomorrow, we'll stay together. Anything you don't even know, ask your grandpa or me. I will stay your side, okay? Understand? Okay? Okay, so thank you. All right. Thank you. All right, thank you. All right. Okay. Okay. Okay, don't. Okay. No, I don't. Shut up. All right. Be happy now. Okay. Give your hand. Okay, give your hand this side. Give all your hand. Give all your hand, both side, all your hand on this side. Okay. Okay. Ces nej ob txhais tes los, ces nej cov qaum tes los. Okay. Okay. Ua hnub no zoo hnub, hnub no zoo nyoog na. Txhais, los tom ntej no ces koj txhais tes tib si los. Both hands, both hands, okay. Hnub no zoo hnub, hnub no zoo nyoog na. Hnub no niam zoo siab txiv zoo plawv, txiv zeej zoo siab txiv koob zoo plawv. Hnub no lauj, pog thiab yawg nws zoo siab zoo plawv, niam los niam coj tub, niam los niam coj ntxhais. Coj los hnub no pog zoo siab txiv yawm zoo plawv, muab pwj tsiag pwj txhu pwj qaib pwj noog coj los nqee ntsuj nqee hlaus, coj los cob dab tsawg qhua. Hnub no kuv Hmoob txwj Hmoob laug kuv tuaj no kuv tsis lam tuaj, kuv tuaj nqee ntsuj los nto txhij nqee hlaus los nto txhua. Hnub no kuv yuav los cheb no kuv tsis cheb qas tsi na, kuv los cheb cov ntsuj tub ntsuj ki, cov tub cov ki no mus rau tub thiab nyab nkawd tag nrho ib tse 20 leej. Kuv cheb cov vij sub vij sw, kuv cheb cov vij mob vij nkeeg, kuv cheb cov me vij tshoj siab swv tshoj ntsws, vij tawg cuab swv tawg yig. Kuv cheb cov me vij ntxheb kev ntxhov, kuv cheb cov me vij tshoj cuab swv tshoj yig, swv tshoj cuab swv tshev nkawm cov me sw, cov vij cov sw, cai txij cai nkawm cai cuab cai yig cov me vij tshoj siab ntxwv, cov me vij ntxhov siab vij ntxhov swv ntxhov plawv, 99 haiv mob yim caj 18 haiv nkeeg. Kuv cheb kom tawm li plawg ntawm tub Vam Meej thiab nyab Vam Meej ntawd cov tub cov ki cov tub cov ntxhais. Kuv cheb kom nrom li nroo mus poob li nthav rau tus hluav taws kub, kom yaj li ntshis mus poob li nthav rau tus me dej dag. Kom dej dag nyab na, tshoob ntws li yees poob li nthav rau niag ntuj to qab, poob li nthav npau teb to qhov. Kom txim no mus las cov me vij tsaus ntseg swb tsaus muag, cov me vij las tshoj cuab swb tshoj yig, vij tshoj txhij swb tshoj nkawm, cov me vij tshoj cuab tshoj tub tshoj ki las, sib cav sib cais no txij no mus kom tsis tshwm rov yam ceeb, tsis nto rau liaj ntug. Kom lawv ib tse 20 leej mas txij no mus las, kom tub los mloog niam, mloog txiv hais, ntxhais los kom mloog niam qhuab. Kom no mus kom nyaj kaj kom huv lauj. Everybody to your head like that, okay? Okay. Hnub no na, 99 haiv mob 78 haiv nkeeg, cov vim sub vim sw vim mob vim ntuag kuv cheb lawm tag nrho. Kuv rov los tav no, kuv yuav tav las tub Vam Meej thiab nyab Vam Meej no cov tub cov ntxhais no. Hnub no nyab lauj, koj los koj coj tub los ua npoj, coj ntxhais los ua nkawm. Hnub no kuv coj los cob dab tsawg qhua tag. Kuv los no kuv, qhov no kuv yuav los tav cov tub cov ntxhais no, kuv yuav los tav lawv cov nplej qiag liag tib quav ntsuas, kuv yuav los tav las cov plig nyiam plig kub, kuv yuav los tav cov plig tub plig ki, kuv yuav los tav roob nog roob haus, kuv yuav los tav nce nom nce tswv, kuv yuav los tav tib si. Kuv yuav los tav las kab txawj kev ntse, kuv tav tib si os, kuv tav los nto li plaws tej quav npab, kuv tav kom los plaws nto plaws tej quav teg, kuv tav los rau tub tej quav npab, tav nto li nce li nto ntxhais tej quav teg. Hnub no los ua peb txwj xoom li, tub los ua xeem li, ntxhais los ua xeem li, hnub no los peb txwv zeej yuav los txhawb, txwv koob yuav los tsa laj, kom tub los sawv ntseg li ntwv los ciaj nom laj, ntxhais sawv li ntseg li ntws los ciaj tswv. Txij no mus kom tub los nyob ua txwj, ntxhais los kom los nyob ua laus laj, los nyob ua laj xeem li, ua ncej zeb sib ib los nrog xeem li nyob ua ncej tsua sib nteg. Txij no lawm tod lauj, lam pab tsis pub plob thoob, pab tsis pub plus laj, mus lam pab laj, txwv zeej yuav roob rov qab mus, thoob pab los txwv koob yuav roob rov los laj. Sawv daws lawv los nyob ua txwj nyob kom txoom ua laus mas tam sim yuav los nyob luag hauv rooj kom los txoom hais luag hauv lus, los nyob hauv rooj ciaj nom, nyob hauv rooj sawv kom ciaj tswv, los nyob kav kwv kav tij, los nyob nyiaj txiab mus ib txhis, Kom daj hu dawb thoob tis caug mas tam sim os. Tsis suav cov me nyuam tag nrho lawm ces Yog kuv ces kuv khi txhua na, tab sis nej khi tsis txhua los tsis ua cas. Kuv yog tus hu npias mas kuv khi txhua, li cas kuv khi tsis txhua na, tab sis nej khi tsis txhua los tsis ua cas. Ob qho liam yog. Nyiaj Paj, ua kawg qhov tso peb ua khi mas. Ib qho hu ib pab, ib qho hu ib tug. Ib teg xwb mas. Ua kiag hu ib teg, peb tib teg xwb. Txhais thiv na los, txhais thiv na los ua kiag tib lwm ces peb mus tib teg xwb thiaj tsis nyob ncua, peb tsis khi ob peb qho, peb khi tib lwm los xwb. Ua li ntawd thiaj li yooj yim rau peb. Qhov no ces peb khi rau niam thiab txiv los nrog tus no. Peb qhov ces tab sis mas yuav li ntawd xwb yooj yim. Ces yog tias peb ho khi los mas khi rau cov hlob los mas. Neb tib lawm os. Hnub no txawm kuv yog txiv neeb txiv yaig os, tiam sis me ntxhais txiv nam no os, tiam sis nws tus nruj tsis puab duab hlauv tsis puab cev. Hnub no kuv txiv neeb txiv yaig nqa 99 phiaj neeb 88 phiaj qhua tuaj mus txhawb tuaj mus tsa tuaj mus nqees nws me nyuam cab nyuam kaus, me ntsuj duab ntsuj hlauv tib li si, yuav ntiab mob ntiab ntsaj ntiab sub dub sub noog sub mob sub ntsaj sub phem sub tsis zoo tam sim ntawd. Yuav ntiab mus rau ntuj tom qab teb tom qhov kom ntsej tsis hnov kom muag tsis pom kom me ntxhais txiv nam no dawb li dej kom huv li ntxhuv xwb os mog. Nce toj kom muaj zog nqis hav kom zog ncav kom tsis tshiab niam tsis tshiab txiv os. Yuav hlawv nws niag ntaub mob ntawv nkeeg ntsoj ntawv ntsuag tib li si rau hluav taws kub os, yuav muab rau dej dej tshoob mus rau ntuj tom qab teb tom qhov kom ntsej tsis hnov muag tsis pom kom me ntxhais no. Ua tam sim nws nyob kom dawb li dej huv li ntxhuv ntag os. Ua tam sim hnub no yuav txhawb nws no, yuav txhawb nws me nyuam cab nyuam kaus ntsuj duab ntsuj hlauv kom ob tug tseem ntsuj kom ob tug tseem hlauv nws cov me ntsuj cov me duab. Nws me ntaub noj ntawv haus ntaub nyiaj keeb ntawv puaj txwv nws ntawv nom ntawv tswv tib li si yuav los nyob rau luag lub rooj nqaij rooj hno rooj nom rooj tswv tib li si. Kom nws nyob los nyob dawb li dej huv li ntxhuv, yuav los ua luag thawj neeg nyob luag thawj rooj os, yuav los ua nom ua tswv ua vaj ua pwv nws yuav loj plis ncaug ntag, thaj neeb tsis tau ua toj hlua kom tsis tau khi ntag. Peb ua yooj yim xwb ces khi tib teg dhau plaws. Ua peb tog rau, peb tog ua ntej. Hnub no zoo hnub mas no zoo nyuam, hnub no dab laug nqa yeej koob yeej huam tuaj pov kuv tus me ntxhais txiv nam no. Hnub no kom nws los nyob ua luag txwj zaus ua luag laus, los nyob ib txhiab tsis muaj mob, los nyob ib puas xyoo tsis muaj nkeeg, los nrog niam nrog txiv. Peb cov ua dab laug peb yuav tuaj txhawb txoj koob txhawb txoj hmoov hnub no tsis txhob muaj mob tsis txhob muaj nkeeg, nyob tsis txhob txhiam niam tsis txhob txhiam txiv, tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, loj nyob plig nco kom lwm xyoo mas kom nws mus tau kev kom los nws no, kom nws txhob mob tau lawm mog. Hnub no zoo hnub mas, hnub no hnub kaj hnub hluas, hnub no niam tau txiv. Cov me tub me ntxhais no kom los nyob txheeb nyob twm, kom los ib txhiab ib txhis, ua tsis tseev ua niam ua txiv, hnub no Hnub no.